حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Hadratal mukarramin, sè sadhâjâ bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, para alim, para ulama, langkong-langkong sadhâjâ para seppo sè hadir, sadhâjâ takmir masjid, tor sadhâjâ remaja masjid, sè malar moghâ kaulâ ajunan ta' kalowar dhâri majlis ka'dinto kecuali ollè dâ' ponapa sè èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, ghi' ka'dinto sèttong hadis qudsi, "Qumu maghfuran lakum," jâgâ'â panjhennengngan sadhâjâ dhâri sèttong majlis, maghfuran lakum, dâlem kabâdâ'ân ampon la èsapora dhusa sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, alhamdulillah, sokkor dâ' ka Allah. Kaulâ ajunan ampon sudah di detik-detik terakhir, jam-jam terakhir, hari-hari terakhir è dâlem menjalani ibadah neng bulan paso Ramadan. Sè ka'dimma manabi ulama-ulama Hadramut ka'dinto bânnya' molar manabi pon la di hari-hari terakhir. Molar mereka. Aponapa sebab? Karena begitu bânnya' amalan ibadah sè istimewa sè hanya bisa èkalako neng bulan Ramadan. Hanya di bulan Ramadan ibadah dilipatgandakan. Hanya di bulan Ramadan Allah siang malem notta' rahmat, notta' ampunan, notta' itqu raqabah, bânnya' orèng-orèng sè ahli naraka karena maso' bulan Ramadan, bisa amoljâ'aghi bulan Ramadan, jadi orèng-orèng sè otako' èbebasaghin dhâri catatan sebagai ahli neraka, èbâlik keadaannya èpadhâddhi orèng-orèng sè ahli sowarghâ. Bahkan è dâlem bânnya' kètab, ulama ka'dinto adhâbu, bânnya' orèng-orèng maso' bulan Ramadan, kalowar bânnya' èpadhâddhi wali sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa sebab? Karena begitu banyak ampunan dari Allah. Karena bulan Ramadan anèka bulan di mana kaulâ ajunan èuji, èpamaso' ka madrasah Ramadan, èpakon sabbhâr, bhârâng halal anèka èharamaghin sareng Allah, napa polè bhârâng haram. Di bulan Ramadan la terbiasa mencegah diri dari bhârâng halal, maka insyaallah di luar bulan Ramadan kaulâ ajunan bhâkal terbiasa menghindari bhârâng haram sè ta' èollèyaghin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, maèmot bahwa ketika kaulâ ajunan maso' neng bulan Syawal, bâdâ sèttong kawâjibhân èngghi ka'dinto majâr zakat petra. Sè ka'dimma èdhâbuwâghi dâlem sèttong hadis, "Anna shauma Ramadan anèka mu'allaqun bainas sama' wal ardi," ghânjhârân bulan Ramadan anèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' èghântong è antara langngè' bân bhumè. Semua amal ibadah, termasuk pasa bulan Ramadan, anèka èghântong sareng Allah di antara langngè' bân bhumè, la yurfa'u ilallah, ta' èangka' ka Allah, illa, kecuali sè ampon majâr zakat petra. Ghâlân maèmot dâ' ka abâ' pribadi bân dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ bahwa zakat petra ka'dinto merupakan kewajiban di antara kewajiban-kewajiban sè èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâlân dâri ka'dinto, insyaallah kaulâ ajunan majârâ dâ' ka zakat petra. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, neng sore arè ka'dinto bhâdhân kaulâ bhâkal abahas tentang ponapa sè bâdâ è dâlem kètab Al-Fawaidul Mukhtarah, bab birrul walidain. Èngghi ka'dinto abhâktè ka kadhuwâ orèng seppo. Nèser dâ' kadhuwâ orèng seppo, sebagaimana orèng seppo lambâ' nèser ketika arabât kaulâ ajunan bâkto ghi' kènè'. Èdhâbuwâghin neng sèttong riwayat dâri Ibnu Abbas, adhâbu Ibnu Abbas, "Salasu ayatin nazalat makrunah bisalas." È dâlem Al-Qur'an ka'dinto ada tiga ayat yang bersanding dengan tiga ayat yang lain. Nèka dhâbuna Ibnu Abbas. Napa ayatta? Sè partama, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul." Ta'ata panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Allah bân ta'ata dâ' ka Rasulullah. Ta' amanfaat, ca'èpon Ibnu Abbas, satu ayat pertama kecuali èbhârengngè kalabân ayat sandingannya sè nomer 2. "Ati'ullah wa ati'ur Rasul." Orèng ta'at dâ' ka Allah kodhu ata'at ka Rasulullah. Ta' amanfaat ta'atta dâ' ka Allah kecuali èbhârengngè kalabân ta'at ka Rasulullah. Sè nomer 2, "Wa aqimus shalah wa atuz zakah." Melaksanakan sholat panjhennengngan, wa atuz zakah, bân majârâ ka zakat. Dhibâdâ orèng abhâjâng kèng ta' majâr zakat, baik aropa'aghi zakat petra, langkong-langkong zakat mal. Manabi zakat petra ghun sataon sakalè, tapè bâdâ zakat mal 2,5%, ha'na orèng fakir, ha'na orèng mèskèn, ha'na orèng sè kalaparan, anèka wajib kaulâ ajunan bhâjârraghi manabi dhunnya ampon la dâpa' sanisab. Dhâddhi dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala neng dâlem Al-Qur'an, "Aqimus shalah wa atuz zakah." Laksana'aghi bhâjâng bân bhâjâr zakatta. Karna bhâjâng ta' èghânjhâr kecuali zakat nèka jhughân èlaksana'aghi. Sè nomer 3, "Anishkur li wa liwalidaika." Asokkor panjhennengngan li dâ' kaulâ, dhâbuna Allah. Dhâddhi orèng nèka kodhu asokkor dâ' ka Allah atas sadhâjâ nè'mat sè èparèngè sareng Allah, atas sadhâjâ keistimewaan sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik sè dhahir langkong-langkong sè batin. Karna nè'mat nèka belum tentu kaulâ ajunan nèngalè. Bâdâ nè'mat sè bisa ètèngalè, bâdâ nè'mat sè ta' bisa ètèngalè. Akadhi iman Islam kaulâ ajunan nèka ta' bentuk benda, tapè istimewa luar biasa. Lha nèka wajib kaulâ ajunan nyokkorè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè sokkor dâ' ka Allah nèka ta' dhâddhi manfaat kecuali èbhârengngè kalabân sè nomer 2. Napa dhâbuna? "Wa liwalidaika," bân asokkor dâ' ka rèng seppo duwâ'na. Kadhi ponapa carana asokkor dâ' ka Allah? Anèka èjellassaghi sareng Imam Ibnu Uyainah. Dhâbuna Imam Ibnu Uyainah, carana asokkor ka Allah nèka, "Man shalla shalawatil khamsah faqad syakarallah." Orèng abhâjâng lèma bâkto nèka pon termasuk orèng-orèng sè asokkor dâ' ka Allah. Bhâjângnga kaulâ ajunan dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, nèka kaulâ ajunan pon la èbitong sebagai orèng-orèng sè asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè nèka ghi' ta' lastarè dhâbuna Allah, bân nèka ta' amanfaat dhâbuna Allah, kecuali èbhârengngè kalabân sokkor sè nomer 2. Napa sokkor sè nomer 2? "Wa liwalidaika," bân asokkor dâ' ka rèng seppo duwâ'. Lastarè abhâjâng lèma bâkto sebagai bentuk sokkor kaulâ ajunan dâ' ka Allah, kaulâ ajunan wajib asokkor dâ' ka rèng seppo duwâ' sebagaimana èdhâbuwâghi sareng Allah. Kadhi ponapa carana? Minimal, nèka dhâbuna Ibnu Uyainah, "Wa man da'a lil walidaini fi adbaris shalawat faqad syakara lahuma." Orèng sè adu'aaghi rèng seppo setelah setiap sholat, anèka padâ atau empon la dhâddhi orèng sè asokkor dâ' ka rèng seppo duwâ'. Kadhi napa du'ana? "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya," sampè' lèma kalè, "Warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nèka empon la èbitong dhâddhi na' poto sè ampon nyokkor ka rèng seppo duwâ'. Mèlana dâri ka'dinto, ngen-bângen sareng kaulâ ajunan. Bâdâ orèng-orèng cakang ibadah, bâdâ orèng-orèng cakang ngalakonè kabhâghusân, tapè ta' diimbangè kalabân sokkor abâ' dâ' ka rèng seppo duwâ'. Maka dhâbuna Allah melalui keterangan dari Ibnu Abbas ghellâ', nèka ta' cokop sokkor abâ' dâ' ka Allah, ta' èbitong asokkor abâ' dâ' ka Allah, bân ta' èangghep sokkor abâ' dâ' ka Allah, kecuali abâ' empon la asokkor ka rèng seppo duwâ'. Minimal nèka adu'aaghi rèng seppo duwâ' setiap setelah sholat. Di lastarèna sholat adhâbu, "Rabbighfirli wa liwalidayya," lèma kalè, bân ètotop, "Warhamhuma kama rabbayani shaghira." Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâghus ka rèng seppo duwâ', anèka termasuk tingkatan kewajiban nomer 2. Èsabâ' saamponna kaulâ ajunan atauhid dâ' ka Allah. ta' syirik dâ' ka Allah, maka kewajiban setelahnya anèka wajib bhâghus ka rèng seppo duwâ'. Sebagaimana è dâlem Al-Qur'an surat An-Nisa, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Nyembhâ'â panjhennengngan dâ' ka Allah, bân jhâ' syirik dâ' ka Allah. "Wa bil walidaini ihsana," saamponna nèka, saamponna atauhid, saamponna ta' nyembhâ salaèn ka Allah, "wa bil walidaini ihsana," bân mabhâghus ka rèng seppo duwâ'. Sampè' ècarèta'aghin bâdâ sèttong orèng lakè' dhimèn jhâman Ghustè Kanjeng Nabi entar rabu ka Ghustè Kanjeng Nabi. Hajara rajulun ila Rasulillah minal Yaman. Bâdâ orèng Yaman entar ka Rasulullah. Tojjhuna napa? Wa aradal jihad. Terro noro'a perrang. Terro noro'a jihad neng sabilillah. Akhèrra napa? Mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, kaulâ terro ngèrèngnga jihad bân matè neng jhâlânna jihad ka'dinto. Neng jhâlân sè èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Rasulullah marèksanè ka orèng ghellâ', "Hal bil Yaman abawaka?" Bârâ neng Yaman ka'dinto ghi' bâdâ rèng seppona panjhennengngan? Nèka sè ètanya'aghi. Dhâddhi Rasulullah ta' atanya bab laèn, sè ètanya'aghi partama sareng Rasulullah napa? "Hal fil Yaman abawaka?" Bârâ neng Yaman jiyâ bâdâ rèng towana, kèngèng? Napa jawabbhâ? Qala, "Na'am." Èngghi Rasulullah, rèng seppo kaulâ ghi' odi' bapa' sareng èbhu. "Hal adina laka?" Bârâ ollè èdin dâri rèng seppo duwâ'? Napa dhâbuna? "La, bhunten Rasulullah, kaulâ ta' ollè èdin, kèng kaulâ maksa sakèng terrona kaulâ ngèrèng jihad fisabilillah sareng ajunan." Sehingga napa? Dhâbuna Rasulullah, napa? "Wis la ta' arapa noro' perrang, bhunten para rabu." Ta' pas èajhâk perrang sareng Rasulullah, tapè Rasulullah napa dhâbuna? "Farji' ila abawaika fasta'dinhuma." Pon, abâli ka Yaman polè, molè ka Yaman, èdhi ka rèng seppo duwâ'na. "Fa in fa'ala fajahid." Mon èèdinin, dânna' molè. Ayo ta' arapa noro' perrang. "Wa illa fabirrahuma mastata'ta." Mungkin pagghun ta' èèdinin, cokop. Cokop panjhennengngan ladhinin rèng seppona, obhunga rèng seppona. Nèka mon ta' èèdinin. "Li'anna khaira ma talaqqallaha bihi ba'dal tauhid." Karena ridhona rèng seppo ka'dinto, aladinan ka rèng seppo, bhâghus ka rèng seppo, anèka amal sè palèng bhâghus sè bhâkal èghibâ sareng hambana Allah paghi' ketika ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan mengalahkan pahalana jihad, bahkan mengalahkan semua pahala sè bhâdhân kaulâ ajunan kalako. Èlan dâri ka'dinto, sè ghi' aghâdhuwin rèng seppo ngèrèng. Pandeng polè rèng seppona kaulâ ajunan, beliau yang sudah berjuang untuk kaulâ ajunan. Beliau sè ampon, napa, mempertaruhkan nyabâna untuk kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan songkan, ghi' manabi samangkèn mungkin kaulâ ajunan bânnya' sè ampon la aghâdhuwin pottra. Paham betul kadhi napa ketika ana' poto nèka songkan, sè sakè' nèka rèng seppo. Sè ta' nyeddhâ tèdung nèka rèng seppo. Sè sossa nèka rèng seppo. Ghi' sapanèka jhughân rèng seppona kaulâ ajunan ketika dhimèn kaulâ ajunan songkan. Mereka ta' nyeddhâ tèdung. Mereka sossa, mereka kobâtèr. Ghellân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih mendahulukan ladinan ka rèng seppo daripada ajihad fisabilillah. Bahkan è dâlem sèttong hadis nèka èdhâbuwâghi sarè ridhona rèng seppo. Sarè ridhona rèng seppo. Aponapa sabâb? Ridhallah fi ridhal walidain, wa sukhtullah atau wa sakhatullah fi sukhtil walidain. Ridhona Allah, ridhona Allah anèka bâdâ neng ridhona rèng seppo duwâ', bân bhendhuna Allah nèka bâdâ neng bhendhuna rèng seppo duwâ'. Sarè ridhona, hindari rèng seppo sampè' bhendhu ka bâ'-abâ'ân. Karna dâlem hadis laèn nèka èdhâbuwâghi, "Man asbaha murdiyan li, muskhitan li walidayhi, fa ana anhu radin. Man asbaha murdiyan li, muskhitan, man asbaha murdiyan li walidayhi, muskhitan li, fa ana anhu radin." Orèng sè ollè ghu-lagghu, ollè ridhona rèng seppo, pas sèyang alako ma'siyat ini itu, nèka napa dhâbuna Allah? Ghulâ pagghun ridho, dhâbuna Allah. Padahal ma'siyat ka Allah, kèng paghi' ollè karidhona rèng seppo, maka pagghun ollè ridho dâri Allah. Sabhâligghâ, "Wa man asbaha murdiyan li muskhitan li walidayhi, fa ana anhu sakhit." Orèng sè ahli ibadah, paghi' ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè kemudian mapeggel rèng seppo. Napa? Bâji' ka rèng seppo, aghâbâyân duka dâri rèng seppo, maka napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Fa ana anhu sakhit," maka sèngko' bhâkal duka, bhâkal bendhu. Ghâlân sarè ridhona rèng seppo, amal ibadah kaulâ nèka jhâ' andhâllaghi, manabi kaulâ ajunan ta' bisa bhâghus ka rèng seppo. Nèka dhâddhi jhâlân-jhâlân sè ta' ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi dalam hadis lain, "Al-ibnul bar la yadkhulun nar." Na' poto sè bhâghus ka rèng seppo nèka la yadkhulun nar, ta' kèra bhâkal maso' ka dâlem naraka. Artèna napa? Pagghun dhâddhi na' poto sè salamet salama kaulâ ajunan ghi' parhatèn ka rèng seppo duwâ'. "Wal ibnul aq la yadkhulul jannah," na' poto sè dârâka ka rèng seppo duwâ', napa? "La yadkhulul jannah," ta' bhâkal maso' ka sowarghâ. Artèna napa? Kaulâ ajunan maso' ka sowarghâ otabâ maso' ka naraka, tanto melalui rahmat Allah, tanto melalui ridhona Allah. Sedangkan ridhona Allah nèka adâ' è dâlem ridhona rèng seppo duwâ'. Sarè ridhona rèng seppo duwâ', kalabân arebbhân kaulâ ajunan ollè dâ' ka ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ pelajaran sè èajhâri è dâlem sèttong riwayat, "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Bhâghus panjhennengngan sadhâjâ, aba'akum, dâ' ka rèng seppona panjhennengngan sadhâjâ, tabirrukum abna'ukum. Maka dhâggi' bhâkal èparèngè na' poto sè jhughân bhâghus ka panjhennengngan. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng sè bisa bhâghus ka rèng seppona, anèka bâdâ jaminan dhâggi' pagghun èparèngè na' poto sè jhughân bhâghus ka rèng seppo sè ghellâ'. Kaulâ ajunan bhâghus ka rèng seppo, maka kaulâ ajunan insyaallah bhâkal èparèngè na' poto sè bhâghus ka kaulâ ajunan. Karna nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad ka'dinto, "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyu yuha." Ta' adhâbu kecuali kan bâdâ wahyu dâri Allah. Ta' marènta kecuali parèntana Ghustè Kanjeng Nabi nèka parèntana Allah. Ghâlâ nèka jaminan kaulâ ajunan ngarep andi' na' poto sè soleh, andi' na' poto sè karaddhu ka Allah, maka kaulâ ajunan nyarè dâ' ridhona rèng seppo dhimèn. Karna bâdâ lèma' jaminan dâri hadis nèka. Sè partama, tulul umur. Orèng bhâghus ka rèng seppo nèka bhâkal èpalanjhâng omor sareng Allah. Bhâkal èpabarokah omor sareng Allah. Tong, nèka jaminan. Nomer duwâ', husulul aulad. Bhâkal èparèngè keturunan. Kaulâ ajunan sè mungkin ghi' kesulitan, bâdâ sè kesulitan untuk aghâdhuwân keturunan, maka sala sèttong ikhtiar, sala sèttong carana mabhâghus abâ' ka rèng seppo duwâ'. Nèka hadis Ghustè Kanjeng Nabi nèka. Bân nèka ètafsirin sareng ulama, keistimewaan nomer duwâ' husulul aulad. Bhâkal èparèngè na' poto atau keturunan. Sè nomer tello', hayatuhum, na' poto bhâkal èpadhâddhi na' poto sè ghi' odi'. Sè nomer empa', birruhum, na' poto sè odi' ghellâ' bhâkal dhâddhi na' poto sè abhâktè dâ' kaulâ ajunan. Sè nomer lèma', kibaruhum, na' poto ghellâ' bhâkal èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè besar, orèng-orèng sè molja, orèng-orèng sè jhughân èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana dâri ka'dinto ngèrèng kaulâ ajunan maènga' dâ' pribadi kaulâ untuk bisa lebih memperhatikan dâ' ka rèng seppo duwâ', sè odi' ataupun sè la ampon tadâ' omor. Kadhi ponapa, Ustaz, carana abhâktè ka rèng seppo duwâ' sè ampon la tadâ' omor? Carana èjellassaghi sareng ulama, kaulâ ajunan ketika lastarèn bhâjâng du'aaghi rèng seppo. Ketika kaulâ ajunan makalowar sedekah, nèka niyataghi ghânjhârânna èkèrèm ka rèng seppo duwâ'. Èntarèn kalowarghâna rèng seppo duwâ', èntarèn ziarah ka ca-kancana rèng seppo sè ampon la tadâ' omor, nèka tamaso' daripada bentuk ketaatan kaulâ ajunan dâ' ka rèng seppo. Karna èkabhunga. Rèng seppo andi' bhâlâ, andi' kanca sè akrab. Ampon la tadâ' omor rèng seppo, kaulâ ajunan ghi' nyambhung silaturrahim ka la-bhâlâna rèng seppo, atau ka ca-kanca sè akrab sareng rèng seppo, nèka ghânjhârân silaturrahimma ngalir ka rèng seppo, èkabhunga sareng rèng seppo. Nèka salah satu bentuk daripada birrul walidain, abhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'. Ghellâ' è dâlem hadis, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salas." Rèng matè nèka dhâggi' pegghâ' amalla, kecuali tello' parkara. Shadaqatin jariyah, ilmin yuntafa'u bih, aw waladin shalih yad'u lah. Sedekah jariyah, èlmo sè amanfaat, sè nomer tello', na' poto sè sholeh sè pagghun adu'aaghin ka rèng seppo. Bulâ bânnya' tafsiran-tafsiran hadis neng bab nèka, napa? Ta' èkoca' sholeh sèttong na' poto, kecuali ta' ghâ'-pegghâ' adu'aaghin rèng seppo. Bân pabhâlângngerrèn, ca'èpon ulama, pabhâlângngerrèn sèttong orèng. Mon ghi' parhatèan ka rèng seppo, insyaallah sabellum tadâ' omor, nèka pagghun ècap dhâddhi orèng sholeh, orèng sè atobhât, sè abâli ka Allah Ta'ala, dhâddhi orèng sè sholeh. Nèka napa? Barokana abhâktè ka rèng seppo duwâ'. Lan bânnya' carèta daripada keistimewaan-keistimewaan orèng sè abhâktè ka rèng seppo duwâ', baik sè abhâktè berupa zahiran atau batinan berupa adu'aaghin rèng seppo duwâ'. Di antaranya, èghinto èjellassaghin, bâdâ sèttong orèng èngghi ka'dinto, ra'a Abdullah ibnu Umar ibnul Khattab. Abdullah bin Umar ibn Khattab nèka sèttong bâkto nèngalè sèttong orèng lakè' haji, ketika atawaf nèka ngèndhung rèng seppona. Ngèndhung rèng seppona tapangghi sareng Abdullah bin Umar, pottrana Sayyidina Umar. Lah, pottrana Sayyidina Umar nèka atanya, "È, rèng lakè', sapa sè bâdâ neng pongghungnga panjhennengngan? Sèra sè èghândhung sareng panjhennengngan?" Sehingga rèng lakè' ghellâ' ajâwâb, "Ka'dinto orèng seppo binè' kaulâ." Pas atanya rèng lakè', "Bârâ rèng seppo sè la ampon èghândhung ketika atawaf, èbhâkta ahajji, èbhâkta ibadah, nèka bâ' kaulâ nèka ampon la bisa memenuhi perjuangan kaulâ untuk bisa birrul walidain atau bisa males dâ' ponapa sè èparèngaghi sareng rèng seppo? Bârâ la bisa memenuhi ghânjhârânna rèng seppo? Bârâ ampon la èkoca' orèng sè abhâktè?" Akhèrna èjâwâb sareng Abdullah bin Umar, "Ta' cokop panjhennengngan. Bahkan maghi panjhennengngan nèka mangkat arangka' dhi po'-compo', aghândhung rèng seppona, èghibâ atawaf, nèka ghi' ta' sebanding kalabân ketika rèng seppo nèka melahirkan panjhennengngan di tolqah, awwal tolqah. Dhâddhi, ngejjhen pertama nèka ghi' ta' sebanding kalabân kalakowan panjhennengngan nèka." Bân bâdâ sèttong orèng neng Yaman ka'dinto sè jhughân kalakowanna nga' nèka. Nyamana sèttong waliyun min auliyaillah dâri Yaman, anèka ta' masyhur neng bhumè, tapè masyhur neng langngè'. Napa sabâb? Ghârâ-ghârâ birrul walidain, aladhinan rèng seppo. Sampè' sèttong bâkto nèka èdhâbuwâghi terro entar ka Ghustè Kanjeng Nabi. Dâri Yaman terro entar ka Ghustè Kanjeng Nabi aziarah. Sehingga napa? Karna è compo' nèka tadâ' sè aladhinan rèng seppona. Sehingga terhalang untuk bisa entar ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè'-sampè' napa? Sèttong bâkto beliau entar ka Ghustè Kanjeng Nabi kalabân èdin rèng seppo, èdinin sareng rèng seppona, mangkat entar ka dâlem Ghustè Kanjeng Nabi ta' tapangghi. Sehingga napa? Karna ta' tapangghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, abâli polè ka Yaman. Lah, ketika orèng nèka abâli ka Yaman, Ghustè Kanjeng Nabi rabu dâri peperangan. Atanya, "Bâ' bâdâ atamoy ghi' buru bâdâ? Sapa?" "Orèng lakè' dâri Yaman." Lah, adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi dâ' kaduwâ sahabat, èngghi ka'dinto Sayyidina Abu Bakar bân Sayyidina Umar. "Wahai Abu Bakar bân Umar, panjhennengngan dhâggi' mon apangghi kalabân sèttong orèng lakè' sè dâri Yaman nèka, panjhennengngan mènta du'a. Karna du'ana orèng sè dâri Yaman ghellâ' tamoy ghellâ' kèsa, sè entar dâ' kaulâ, du'ana anèka istijabah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokana nèka aladhinan ka rèng seppo duwâ'ân." Dhâddhi nèka pon lo sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, nèka luar biasa perjuanganna, dekat sareng Ghustè Kanjeng Nabi, tapè ghi' pagghun èpakon mènta du'a dâ' ka orèng sè birrul walidain, bisa abhâktè dâ' rèng seppo duwâ'ân. Nèka sakèng molja Sayyidina Abu Bakar nèka. Sayyidina Umar nèka jhughân molja, bahkan èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sakèng semua amalna orèng sadhunnya nèka èpapolong, nèka ghi' ta' sabhânding bân apa sè bâdâ è dâlem atèna Abu Bakar dâri katako'an dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè Sayyidina Abu Bakar ghi' èpakon mènta du'a dâ' ka orèng sè dâteng dâri Yaman ghellâ'. Napa sabâbbhâ? Ghârâ-ghârâ barokana birrul walidain na' poto sè dâri Yaman ka rèng seppona. Lan nèka dhâddhi pelajaran ka bâ'-abâ'ân. Kaulâ Ustadz Musleh ka'dinto, kaulâ acarèta taon bâri'. Ustadz Musleh ka'dinto entar ka compo', karna kaulâ apolong sareng abah, Ustadz Musleh dâteng ka compo', abhâkta sarong. Nèka, Bah, sarong, nèka arghâna 1,5 juta, Bah. Parèngaghi. Kalagguna dâteng polè. Abhâkta sarong sè arghâna apa? 2,5 juta, nèka èporop. Èporop, 1,5 juta èangghuy dhibi', sè 2,5 juta nèka èangghuyaghi ka rèng seppona. Kalabân bânnya' ulama adhâbu, jadikan rèng seppona panjhennengngan nèka sebagai raja, maka kaulâ ajunan bhâkal èangkata sebagaimana dârâjhâddhâ para raja. Kaulâ ajunan terro molja'a neng attas dhunnya, terro molja'a neng ajunanèpon Allah, ngèrèng molja'aghi rèng seppo dhuwâ'ân. Ghâlân kaulâ ajunan èparèngè peringatan. È dâlem kètab nèko jhughân èjellassaghi, jhâ' sampè' kaulâ ajunan nyakè'è ka atèna rèng seppo dhuwâ'. Sebagaimana lambâ' bâdâ sèttong sahabat nyamana Alqamah. Ècarèta'aghi neng kètab nèka, Alqamah nèka ketika naza', ketika sakaratul maut, empon la tadâ' omor nèka kesulitan. Malarat patadhâng omorra. Sahabat sè laèn pon la nalkèn, ngèrèng dhâbu, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," ta' bisa adhâbu, cekka'. Alqamah nèka sahabat sè terkenal kalabân sadhâkana, kalabân pasana, kalabân bhâjângnga. Ghi' cekka' adhâbu la ilaha illallah fi akhir hayatihi. Ketika sakaratul maut nèka malarat adhâbu la ilaha illallah. Sè ètabâng sareng sahabat sè laèn nèka, anapa mè' èsoro adhâbu la ilaha illallah? Karna bâdâ hadis Nabi, "Man qala la ilaha illallah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Orèng sè di akhir hidupnya nèka adhâbu la ilaha illallah, maso' sowarghâ. Èpaghâmpang maso' sowarghâ. Alqamah nèka ta' bisa adhâbu, padahal ahli bhâjâng, ahli pasa, kemudian ahli sedekah. Sehingga napa? Sahabat nèka entar dhuliyân dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Wahai Rasulullah, ka'dinto bâdâ sahabat nyamana Alqamah. Nèka ta' bisa adhâbu la ilaha illallah, padahal parappa'na sakaratul maut." Sehingga Rasulullah nèka napa adhâbu? "Abhâjâng orèng nèka, nèka ahli bhâjâng Rasulullah." Dhâddhi bhâjâng tanya'aghi jhughân sareng Rasulullah. Bhâjâng tanya'aghi. Karna mon ta' bhâjâng Rasulullah ta' kèra mabhâjângaghi dâ' ka orèng nèka. Abhâjâng nèka, abhâjâng. Entar Rasulullah, karna nèka orèng ahli abhâjâng, ya, pon èntarè. Mara ngoca' la ilaha illallah, ta' bisa. Cekka'. Sehingga atanya polè Rasulullah dâ' sahabat laèn, "Arapa orèng rè ma' bisa dâ' iyâ?" Bâdâ sè ajâwâb, "Nèka orèng nyakè'è ka atèna rèng seppo dhuwâ'ân." Sehingga napa? Bâdâ rèng seppona. Èngghi Rasulullah ghi' bâdâ. Panggil, panggil. Lastarèna èpanggil rèng seppona dâteng ka ajunanèpon Rasulullah, melihat na' potona sè parappa'na sakaratul maut, ta' bisa adhâbu la ilaha illallah, meskipun rèng seppona nèka pon la dâteng. "Bu, anapa na' potona panjhennengngan nèka ma' ta' bisa adhâbu la ilaha illallah?" Èjâwâb sareng sè èbhu ghellâ', "Rasulullah, kaulâ nèka sakè' atè ka na' poto kaulâ nèka. Sabâb setelah na' poto nèka akabin, andi' keluarga, nèka ta' patè memperhatikan kaulâ, lebih memperjuangkan binèna, lebih memperjuangkan keluargana, kaulâ ditelantarkan, kaulâ sakè' atè ka tang ana'na." "Sapora'aghi, Bu," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. "Bu, bhunten, kaulâ la sakè' atè." Ghi' ta' ghellem nyapora'aghi, sehingga bi' Rasulullah nèka èancam èbhuna. "Bu, mon bi' panjhennengngan ta' èsapora'a, bi' kaulâ mangkèn sahabat sè bâdâ nèka èsoro ngala' taranting pohon, èsoro tompo' ana'na sampèyan èobbhâri adâ'na sampèyan." Nèka Rasulullah, "Sapora'aghi, Bu, pabhunten. Èngghi empon, bi' kaulâ èobbhârâ mangkèn, mangkèn ta' èsapora sareng panjhennengngan." Sehingga èngghi nyamana rèng seppo binè', sakè' atè seberapa pun sakitnya, mesti nyapora ka ana' poto. Sehingga napa? Akhirnya èsapora sareng rèng seppo binè', sehingga Alqamah nèka bisa adhâbu, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," pas tadâ' omor. La ilaha illallah, pas tadâ' omor. Kemudian ketika pemakaman, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka adhâbu, "Wahai, ya ma'syaral muhajirin wal ansor, wahai orèng Ansor, orèng Muhajirin, sahabat Ansor, sahabat Muhajirin, man faddala zaujatahu ala ummihi fa alaihi laknatullah." Orèng sè lebbi peduli ka rèng seppo, napa? Orèng sè lebbi peduli ka binèna. Orèng sè lebbi mementingkan binèna daripada rèng seppona. Anèka napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Fa alaihi laknatullah wal malaikat wan nasi ajmain." Fa alaihi laknatullah, èlaknat sareng Allah. Wal malaikati, bân semua malaikat, wan nasi ajmain, bân sadhâjâna manossa. Dhâddhi kadhâng bâ'-abâ'ân kadhâng ta' terasa nyakè'è rèng seppo. Ta' terasa, baik sengaja ataupun ta' sengaja, kaulâ ajunan kodhu selalu mènta ridhona rèng seppo. Bahkan beberapa ulama ka'dinto, di antaranya Al-Habib Ali Habsyi, nèka terbiasa nyèyom dâ' ka telapak kakinya rèng seppo duwâ'. Napa sè èarep? Ridhona rèng seppo. Sampè' beliau nèka adhâbu, "Kaulâ sè adakwah, kaulâ sè ngarang kètab, kaulâ sè ngajhârin ommat, kaulâ sè ngajhâk ommat abâli dâ' ka Allah, nèka belum tentu ètarèma bân dhâddhi ghânjhârân. Tapè kaulâ sè nyèyom rèng seppo, nyèyom sokona rèng seppo, ollè ridhona rèng seppo, nèka pastè ètarèma bân ollè dhâri ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ghellâ' jangan sia-siakan rèng seppo sè ghi' bâdâ, ataupun rèng seppo sè ampon meninggalkan kaulâ ajunan, kaulâ ajunan ghi' andi' jhâlân untuk bisa dhâddhi na' poto sè birrul walidain, abhâktè ka rèng seppo duwâ'. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Èdhâbuwâghin jhughân dhâri sebagian sahabat, "Tarkud du'a lil walidaini yudayyiqul aisy 'alal walad." Meninggalkan du'a ka rèng seppo duwâ' anèka menjadikan hidupnya seseorang nèka sempit, malarat, sossa malolo. Nèka dhâbuna para sahabat nèka. Sehingga napa? Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri sèttong bâkto nèka katamoyan sèttong santrè, "Habib, kaulâ mangkèn acurhata ka ajunan. Kaulâ ka'dinto teppa' ka orèng sè malarat, odi' sossa malolo. Kaulâ nyo'ona solusi ka ajunan." Èjâwâb sareng Habib Salim, "Pola kèng kakè ampo acopa'an ro' jeddhing. Karna acopa' è jeddhing nèka èghâbây fakir." "Bhunten, Habib, kaulâ ta' toman acopa' è jeddhing." "Pola mon marè aodu, pahèyan dogin mowana, nèka makro, èghâbây fakir." "Bhunten, Habib, kaulâ ta' toman nga' nèka." "Pola segghut ju'-toju' è bâng-labâng." "Bhunten, Habib, nèka èghâbây fakir." "Pola sampèyan ngangghuy sisir sè potong, pola sampèyan ampo asapowan malem," semua èurut sareng Habib. "Bhunten, Habib. Pola kèng kakè ta' adu'aaghin rèng seppo duwâ'?" "Lha nèka, Habib, kaulâ sè loppa." Sehingga napa? Du'aaghin rèng towa duwâ', insyaallah lancar rejekkèna, barokah rejekkèna. Èdhâbuwâghin sareng sahabat, "Tarkud du'a lil walidain yudayyiqul aisy 'alal walad." Jadi, meninggalkan du'a dâ' ka rèng seppo duwâ', nèka menjadikan na' poto nèka napa? Kesulitan odi' neng attas dhunnya. Èghâbây sossa, ghellâ' jhâ' kaloppaè kaulâ ajunan, du'aaghin rèng seppo duwâ', pabhunga rèng seppo duwâ', karna ridhona Allah, nèka bâdâ neng ridhona orèng seppo duwâ'. Malar moghâ kaulâ ajunan padâ dhâddhi na' poto sè lembu atèna, sè bisa mabhunga ka rèng seppo duwâ', sebagaimana èdu'aaghin Ghustè Kanjeng Nabi, "Qurrata a'yun." Dhâddhi na' poto sè bisa macellep dâ' ka atèna rèng seppo, nèngalè kaulâ ajunan rèng seppo cellep. Sehingga kaulâ ajunan dhâddhi orèng sè molja, torè molja'aghin sareng Allah, odi' neng attas dhunnya dhâddhi orèng sè salamet, langkong-langkong paghi' salamet ketika ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.